Dr. Sam. Oro narasenze mbwira Imana unganirize bukeya numve. Mare nijoro ndota umuntu ambwira ngo buri hantu hose ugeze uzugenda bukeya kuko hanyerera. Nukuvuga buri muntu wese azagenda yayibwira ko hanyerera. Ahantu hose kwaranyerera. Turushirizaho kugwiza ubwenge kugira nuzoza ugera ahantu wibwire ko hanyerera bizoza bituma ugenda bukeya. Habe na Yesu umwana w'Imana iwe yakomeje gukuza wiza ubwenge amare ngo ashimwa n'Imana n'abantu. Ari Yesu wenyine umwana w'Imana iwe yakuza hagwiza ubwenge kubera iki twe twatureka ubwenge. Kandi Bibiliya yavuze ngo nureka ubwenge Imana izaguta n'abana bawe ntizobamenya. Nukuvuga ngo ibyo dukora byose nukuri ko Imana ibyo dukora byose n'abana bacu uzukora uwawe wibwira ko ibyo uwawe ukora abana bawe bazabisarura. Byose nta kintu kiza gipfa nabi, nico kizagituma nuzoza uja kwibagirwa Imana uza wibwira ico ugiye gukora uzagisarura. Nabwiye Imana, Mana we nuzoza ubona ngiye kubura ubwenge uzubumva, kuko nimbura ubwenge nuko nzoba mbigendeyemo n'abana. Nibyo icyaha cyose uzukora uzumenya ko abana bawe bazagisura nuko bimeze. Utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo tugwize imitima yuzuye ubwenge. Ubwenge bwonyine nibwo buza bukumenyesha ko ubwenge buza bwama bukubwira hano si heza, si heza, reka kunyura hano nyura hano. Nubura ubwenge Imana izaguta kandi ntuzaba umutambyi w'Imana nta bwenge ufite. Bandimwe dushaka Imana, dushaka Imana, tureke gushaka ibindi, dushaka Imana. Murekane n'ibintu zo kuvuga ngo iki shaka kuba revera bishopo ibiki oya. Shaka Imana, wewe shaka Imana. Kandi icyo nkundira Imana nuko Imana izireba mu mutima w'umuntu. Kandi Imana nago Imana izavuga ngo kubera ngo papa yasenze cyane cyangwa se mama yasenze cyane ngo nzogende mu ijuru ni ku giti umuntu umwe. Duheze Imana icyubahiro. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Duheze Imana icyubahiro. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Haleluya. Amen. Imana yatugendere. Kandi buri muntu wese hano abasha kugira umutima ukubona ko Imana yamugendere. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yesu Imana icyubahiro. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Dr. Sam. Dr. Sam.
Nibareke. Bwana siwe. Duhaze Imana icyubahiro. Kiba. Bwana siwe. Bwana Imana icyubahiro. Bwana ziviwe. Ayiwe. Bwana siwe. Bwana ziviwe. Imana icyubahiro. Bwana ziviwe. Adi. Tasimela aride. Duhaze Imana icyubahiro. Hallelujah. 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 Bwana siwe. Bwana ziviwe. Karibela otariza ot. N'umutatu w'igisimba. Mureke duhaze Imana icyubahiro. Bwana siwe. Bwana ziviwe. Duhaze Imana icyubahiro. Ni Imana igifuha. Bwana siwe. Baba. Hallelujah. Aho namenyeye. Mwana we. Izina nyakuri. Sinasubiye kuyoba. Namenye kwa zashitsa. Bwana ziviwe. Kaleba. Akura Ya. Twongere kwizindi. Bwana ziviwe. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana ziviwe. Haleluya, haleluya. Bwana ziviwe. Hallelujah. Bwana ziviwe. Talala lobela. Kalala bima otas. Imana ishimwe. ariko ni byiza guterana twese dusha Bwana asifiwe. Bwana ziviwe. Haleluya, Hallelujah. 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 Ya. Kalala lobela. Hari bidu. Hari sofa. Bwana ziviwe. Bwana ziviwe. Bwana ziviwe wewe. Ya. Yawe. Tala bela. Bwana ziviwe. Biba bicho. Haleluya. Icyubahiro kibimana. Kibicimana. Yonyine ari. Guhera none kugeza iteka ryose. Ngo duhore twiteguye kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Matayi. Ibase gutarama tugatarama. Baba. Ariko. Gunga sasa hamagara. Amasina y'abana bose. Mu gitabo cy'ubugingo. Sikozubi. Sinajyashe ngitaba. Ya. Hallelujah.
mwami Imana yacu Mana araje Yesu turaguhimbaje data araje umwana w'intama tukuzamura icyubahiro Mana icyubahiro Imana izudukunda saruko dukunditse kurusha muri iyi si Imana itwitanga uko dukiranutse kurusha benshi ijambo ryawe Mana ryarabwiye Imana iturinda atari uko mbese ku musayi bashobora guheza umwana wawe nziza Mana yacu ese gusoma mu ureke iherezo ryacu rizabe ryiza ni wowe mbaraga sasa ni wowe Mana y'ukuri n'ubugingo Mana rirongeye kandi ratubwira ngo kilima arishe ubugingo bw'ukuri turindira inyenzi bigisima muri byo gushimisha yaravuze ureke icyubahiro gikomeze kibi cyawe ma ureke mwami Imana ubugingo we bwaje bwahindutse ureke ukundi mwami Imana we ukamenya ni ubwo Yesu yanyinjiye uri hejuru y'amashuru ngo ni wowe umenya itangira Mana turagushimiye Yesu elema lombela kaile fo leberiza ukatugenderera muri uyu mwanya Mana ndetse turi banda data wera uburi bwo bugingo ma nuko abantu bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu alalo kaile lidesa otalabaride uko wagaje muri beridisa artes usukaze muri ubugingo shavelo ngaya udufungura amatwi y'umwuka ubu ni bwo bugingo ma twabonye ubwiza bwawe imitima turakunezerewe data wera watu wapenda dunia sana ubugingo bwacu data wera kwetu ni mbinguni ubugingo bwacu wa Mana we asante ko bagufite umurengezi urakunezerewe wahirwa ishanga bereza lavo bela kai Mana we urakubugingo no dutegereje Yesu wewe dutegereje Mana we itama dutegereje Alfa na Omega gutangirira n'iherezo garura basimiye ariko ngo bategereje Mana we garura imitima ma mwizina rya Yesu reka twishimire byiringiro bidashira ngego ubutumwa bwiza nago bukoze soni wa ni baraga yiba elema ortes asirira alubali bali verishine reka Mana yacu asirira batarakumenya bakubona mu izina rya Yesu imitima ikunyotewe imitima ifite ubukene bw'ijambo imitima yagiye kure y'Imana amaso yahumye abatumbira iby'isi mwamazabaringira reka Mana igitondo kirarasheyo dore Mana ni wowe gusa tutareba Yesu twishemo Mana tugatumbira Yesu twishe Mana mu mababa yawe data wera Yohana yaravuze kuba Mana niwo turengera ibihe byose Mana n'umuco waje niwo data wera bari niwo data wera ni wowe pabara Mana twibuke uburenzi yavuze wa Mana we ngo waratwibutse ubwo twari dukoresheje kuko imbabazi zawe watugendera Mana we turagushimiye Mana turagushimiye data cyubahiro gikomeze kibi cyawe wakomeye n'aboroheje wijyana ubwenge ijambo ryawe rirambwiraga we ngo bagushaka bose Mana ngo bazakubona we ngo nibagushaka n'umutima wose Mana turi hano imbere yawe data wera utwigisha kubara iminsi yacu ngo mu buryo butuma dusunga imitima y'ubwenge ni wowe gusa Mana twifuza ni wowe gusa wa Mana utumara inyota ni wowe uriba ryacu we ni wowe Mana itubura ubwenge Imana izawe uduha ubwenge ma umutima wawe umwuka wawe wera ma guhamiriza imitima yacu data wera kuko turi abana bawe Mana by'ukuri atari ubw'abantu batanga ubwenge butangwa nawe turagushimiye data shimye kwanga gusiga kwacu turagushimiye ukaba ubikoze mwana turaguhimbaza izina ryawe n'ububasha bwawe n'ubushobozi bwawe bingana guhera bwawe iteka ryose Mana weshe cyubahiro amen Bwana asifiwe amen amen Bwana asifiwe amen asifiwe sana amen haleluya haleluya Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe nasifi duweze Imana icyubahiro amen haleluya amen haleluya amen duweze Imana icyubahiro amen duweze Imana icyubahiro haleluya duweze Imana icyubahiro Bwana asifiwe sana haleluya Bwana asifiwe sana Bwana haleluya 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 amen Yeme Imana yatugendereye kandi buri muntu wese hano abasha kugira umutima
ukubona ko Imana yamugendereye. Amen, amen. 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 Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Imana cyubahiro. Bwana asifiwe cyane. Haleluya. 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 Amen. Mana turagushimiye. Mana cyubahiro gikomeze kibicawe Mana. Kubinyembaraga zose. Turaguhimbaje Mana. Mande umeshwa. Turaguhimbaje Data wera. Izina ryawe Mana. Turaguhimbaje Mana. Turaguhimbaje we. Turaguhimbaje we. Kuko ndiko mugigo we. Kumenya Imana. Kumenya Imana Data wera. Wabana we. Washuguru umuco. Washuru umuco w'abantu we. Ngaruka abandi tibasha kukumenya we. Ngaruka twakumenyere. Ngaruka twakumenye Mana. Aho twakumenye Data wera. Aho twakumenye Mana. Aho twakumenye Data wera. Twabashije Data wera. Munatwe Mana kugira umuco we. Munatwe tutumurikira abandi. Oh haleluya. Oh haleluya. Turaguhimbaje Data wera. Turaguhimbaje Mana. Ikibariro cyawe iteka ryose Mana we. Uhabwe ikibariro Data wera. Ukomeze Mana witamurire. Ubwiza bwawe Mana bukomeze bugaragare hano hatumana. Ubwiza bwawe Mana bukomeze buganze hano hatumana. Ubwiza bwawe Data wera bukomeze Data wera buganze hano hatumana. Udusubize bw'imbaraga zawe Mana. Udusubize bw'imbaraga zawe Kristo we. Udusubize Mana we ugukomera kwawe Yesu. Udusubize Mana. Udusubize Mana urukundo rwawe. Udusubize Mana wineze yawe. Imitima yacu Mana we niba gusikira ndasowe. Ijambo rya Mana riratubwira ngo byose turabyemerewe. Ariko ntagariko byose Mana we. Udufitiye akamaro Data we. Kandi wa Mana we ngo wahiduwe Mana kuko ngigihungu wafa Mana ku musaraba ngo twafanaga nawe Mana unigiye kandi watutse Mana we koge kandi Mana tuzuka nawe Data we ngo Mana we ngo turizane neza muri Kristo Yesu. Wa Mana turagushimiye Data ukomeze Mana imirimo myiza uturemeye kuva kera Mana ari dukomeza Mana kugendera mu gusa Data we. Imitima yacu Mana iguhimbaje Data wera. Imitima yacu Mana we irakunezerewe Mana. Imitima yacu Data wera yongeye Mana kumva ubwiza bwawe. Imitima yacu Mana yongeye Mana gutahura imbaraga zawe Data wera. Komeze Mana tugenderere uko bivuze Mana tubiri uduhishurirwe Mana ubwiza bwawe Mana. Mwese bwawe Mana. Yesu ashimwe. Dushima Imana ko ari Imana. Ndabashimiye mwese mwaje guterana. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ikintu kimwe mumenya nuko waje guterana ntabwo yaje kubera ko ari we. Kuba turiho n'ubuntu bw'Imana no kuba twaje nuko ari Imana yabishatse. Nukuri hari abagabo b'Imana bakoze ibintu ubu nyine ntabwo bariho. Uzutekereza kuba uriho n'umunota gusa wawuhumeka uzumenya ko wawuhumeka kubera ko Imana ibishaka. Imana yo mu ijuru ishimwe. Jasura dusomera nadusomere mu Hosea 4 ku murongo wa 6. Umuntu wese wabona mbere ari usoma. Burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Suko nyine inaho. Jackson. Komeza mama. Hosea 4:6. Sinzi gusoma cyane nimero niba yadufasha cyangwa irene. Dusome ijambo ry'Imana muri Hosea 4:6. Havuze ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge.
bizova flonga Ozeya 4:6 ubwoko bwanje burimbuwe buziza kutagira ubwenge ubwo uretse ubwenge naje nzakureka we kumbera umutambyi naje nzakureka we kumbera umutambyi ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe naje nzibagirwa abana bawe. Amen. Amen. Flows biravoma. Gaus biravoma. Ubwoko bwanje burimbuye buziza kutagira ubwenge ubwo uretse ubwenge naje nzakureka we kubera naje nzakureka we kumbera umutambyi ubwo wibagiwe amategeko y'Imana yawe naje nzibagirwa abana bawe. Imana iguhe umugisha. Subira kandi usome Luka 2 kuri 52. Kabiri ku 52. Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwe n'Imana n'abantu. Amen. Dukunda ubwenge ubu nyine nta hundi kuzogeza numvishije ko muri jewe mpa numva ubwenge. Hano usomye mu Zaburi Serine yari asomye n'iposho kuri 50 no ku 12 aravuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge. Nukuvuga ngo ikintu kirimbuye ubwoko bw'Imana ngo n'ubwenge nuko abantu babuze ubwenge kandi Bibiliya yaravuze ngo ubuze ubwenge ngo abusabe Imana ngo nuko Imana itabasha kw'Imana ngo izamuha ubwenge. Nijoro narasenze mbwira Imana unganirize bukeya numve mare nijoro ndota umutambwira ngo buri hantu hose ugeze uzugenda bukeya kuko watanze ndishima saba icyo ushaka. Salomo asaba ubwenge asaba ubwenge. Salomo amaze gutamba ibintu Imana irishima iri mu ijuru iravuga ngo Salomo we saba ibyo ushaka. Salomo yari yaratahuye aravuga ngo Mana we umpa ubwenge. Yari yaratahuye. Noneho twebwe ntabwo tugiye tuje gutamba ibitambo. Imana yarabidusezeranyije irabitubwira ngo musabe ubwenge. Nukuri data wo mu ijuru ati Imana azaba ubwenge. Mutahana ijambo rivuga ngo ahantu hose ko haranyerera. Tugende twatwigengesera ahantu hose. Jambo ry'Imana ryarambwiye ngo ntitubererekere Satani. Nutamubererekera uzoza ugenda wibwira ko hose yanyerera. Amen. Tubyitegererezo. Ubu nyine ndi ku ijambo rivuga ngo mbicitegererezo ngwize n'ubwenge. Ufite ubwenge uzumenya ngo hano ni impaca haramerera na uzi n'igitangaje se nuko yavuze ngo ubwenge bw'isi Imana izaburimbura. Nushaka gushiramo ubwenge bwawe izamikurimburana nabwo. Yaravuze ngo izarimbura ubwenge bw'isi. Nuzoza ufite ubwenge uzugenzura n'ubw'Imana. Nutagira ubwenge Imana izaguta. Nugira ubwenge bw'isi Imana izakurimbura. Nibyo. Yetashimwe. Imana mwije baumugisha. Mutahana ijambo rivuga ngo hose kwaranyerera. Aranyerera. Hose kwaranyerera hose. Kwaranyerera kabisa. Nukuvuga ngo uzoza ugenda wawigengesera. Nantu uzwabona hakomeye hari ibuye kwaranyerera. Nuzoza wagera uzugenda wawigengesera. Uvuge ngo hano kwaranyerera. Nibyo. Imana yo mu ijuru baumugisha. Amen.
dushimana yatugiriye ubuntu kumva ngo nyoboye bano bantu ni ikintu gitangaje. Nije mutoya siko mbere, nije muto ariko kuba Imana, kandi Imana yari yarabiteguye kuva kera. Ntaravuka enda kuruta taravuka Imana yari bizi ko rero uzaba uyoboye amateraniro y'uyu munsi. Imana yo mu ijuru ishimwe. Amen. Tugiye mu mwanya mwiza wo kumva ijambo. Buri muntu wese yite nuzoza wumva gusa ko ijambo ry'Imana ntabwo riza rizira ubusa, kandi nirizoza rizuka risukumira ku wabo. Nuko nyine ni wowe Imana yarihaye, nawe uraripasa byakire. Uko nutumva iby'uyu munsi ntabwo bizogaruka, ntabwo bizosaba kugaruka, uko ibi birahushuka. Nico noneho kiri mu kunte nukuvuga ibyahushutse byose ntabwo bizogaruka. Nuko nyine nimba warabihombesheje, nuko nyine warahombye, ibintu byaracitse. Ijambo ry'uyu munsi turihe turyakire mu mitima yacu. Imana yo mu ijuru bamugisha Yesu ngabisengera ijambo muvuga butumwa. Mwami Yesu turagushimiye kuko uri data wa twese. Uhimbazwe kuko uri Imana data wacu, natwe tukaba abana bawe mu izina rya Yesu Kristo. Bibiliya ivuga ngo imvura na sheregi bitazabimanukira ubusa, biza gutusa imyaka, niko ngo n'ijambo ryawe ritaza rizira ubusa. Mugaragu wawe agiye kuganiriza ubwoko, muhe imbaraga umushobozi, natwe mitima tegeye kwakira ubutumwa watugeneye rino joro ry'uyu munsi. Abari hano watugambiriye tuza kwakira ibyo waduhaye, kandi Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'Imana ngo n'inkota ngo itema mu gihome ikareba neza ngo muje mu mutima ngo ikatwemeza ibyaha byacu. Kandi Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ibyahumetswe byose byahumetswe n'Imana, byahumetswe n'Imana itabasha kubisha, ngo usugire umwete wo kubisoma kuko bigira umumaro. Mu izina rya Yesu Kristo mugaragu wawe mu imbaraga n'ubwiza, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, amen. Mbere na mbere maje gushimira Imana yuko yaturinze. Twari tumaze igihe nyine tutabonana. Shima Imana ko yaturinze tukaba twongeye kandi kubonana. Imana ishimwe. Ikindi nongeye gushimira Imana yuko twateranye tungana gutya. Imana ishimwe, icyubahiro n'Imana. Turasoma turavuga, ntabwo ari ukubera nyine tuzi ibintu byinshi, ntabyo tuzi, nta jambo ryinshi tuzi ry'Imana, ariko gatoya dufite turagasangira. Amen. Reka badusomere muri Timoteyo wa mbere 4:8. Prezi Timoteyo wa mbere 4:8. Yes. 4:8. Niko mikrofone nangi ikiravuga. Kadusome mu izina rya Yesu. Kuko kwitoza ku mubiri kugira umumaro kuri bike, naho kubaha Imana kukagira umumaro kuri byose. Kuko gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Kanongere subiramo. Kuko kwitoza ku mubiri kugira umumaro kuri bike, naho kubaha Imana kukagira umumaro kuri byose. Kuko gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Amen. Amen. Iri jambo nyaririndimaranye iminsi. Iri jambo narisomye ejo bundi ndavuga gute iby'isi ari bikeya ariko iby'Imana akaba ari byo byinshi. Ni gute nkagute nyine nyumva rirandenze. Ariko turasubira dusome no muri
Yesaya 55:6. Na 5:6. nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Amen. Amen. Uko nta bundi butumwa bwose no gushaka Imana tukiriho ugihumeka. Nitumara kukurenzaho gucya gataka uzaza ubwana uri mumva ndacu uzakora uri mumva. None ga shuti baba wewe nyine uzabura ahantu wewe nyine buri video nyine rizaza gipfukamira. None inshuti bavandimwe, inshuti nkunda, inshuti zanje, dushaka Imana, dushaka Imana, dushaka Imana, dushaka Imana, tuyishake, tuyikorane umwete, dukorere Imana n'umwete wose, nimba uzuririmba cha, nimba uzusenga Nutiraravuze ngo wazidi sana. ariko twebwe bino bimwe bifata nka nyine ari ka joke. Ntabwo ari joke. Ndavuga ngo twaje gukina hano, twabuze ibyo dukora. Kagute tuweze Imana icyubahiro. Haleluya. Amen. Haleluya. Ijambo ry'Imana ribaganze. Amen. Wafanya la natubwiye kabisa ushaka Uwiteka. Dushaka Uwiteka bigishoboka ko abona. Nambaza akiri bugufi. Timote niryo jambo duherutse guhabwa no kuri Zoom. Ko dushaka niko nawe waratubwiye jyanye. Niko tubwiye dushaka Uwiteka bigishoboka ko abona. Nukuvuga ngo hari igihe nyine atazoboneka. Hari igihe nyine tuzomushaka ati tumubone. Ubu nyine turacafite amahirwe. Halo mbingo. Iyo jambo rirakomeye twakiriye. Dushaka Uwiteka bigishoboka kiri bugufi. Kwana tugiye kwakira irindi jambo. Turasubira, simwamumva mukeneye kujya cyane. Turasubira tujye twumve kandi Imana. Ako nari ntekereje ngo tumwakire mu gisirimba. Birumvikana cyangwa tumwakira tugaburire. Twumve abanza tugaburire. Tugaburire. Dr. Sam.